Bona tɛ́ na bona yeyɛ ndé dí ndolo na musaŋgo ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásū ó dina lá tɛtɛ́ múna na mudí musaŋgi. Amen. Ó nyóla jówɛ̌ lásū lá bôn ɓá wɛ́ŋgɛ̄, di malálaŋga ó kálata ɓeɓoló ɓepasi ɓé lóndɛ́ ɗômu mwembá mú lóndɛ́ mílâlo. Ndé ná di maláŋgá mɔ́, e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋge mwěŋgé ó kálata sú nɔ́mba ɓebwéya ɓé ɓá diɓoŋgo lá jěmea lámú. Diɓoŋgo lá jěmea lámú lê ndé Yésu dale dibamtɔ njanu la kisɛ na mɔ olongi bwáu bosimako tɔ njanu bɛ́ ene yoto asilongi omukoko asilongi omukoko. Masoma bɛ na wa tɛtɛ onyolani mponda telɛm ilema na mudi onamsɛ eyala ngɔ oteti na su o Kristo Yesu sango. Amen. Bebolo bepasi dômu mwemba mulondɛ mulalo oten e te lá bɛná lambo kangɛŋ ní lóndɛ́ dibúá nyá bunia a tá ɛ́nɛ́ ná sɛ́ŋsɛ́ ó jɛ́nɛ áŋgɛl a lóɓa e pɔyɛ́ mɔ́ e kwálɛ́nɛ́ mɔ́ ná: A Kornélio. Amen. Ɓandolo ó Yesu, loŋgɛ́ lá moto a Kristo di lóndi na byemblaŋ mɔ́ nyású tɛ́ ónîn mbadi tɔ nínɛ́ ó lɔndɔ lásū diwɛ dí kɔ́ɓɔ pɛ́pɛlɛ lá Yehova tɔ lá áŋgɛl áō ŋgé ɓodí bisɔ́ epólo ó wɛlɛ jemba ná tɛtɛ́ a sí madímbéá bisɔ́. Ɓandolo na plá ndé lɔ́ndɔ mɔŋgɛlɛ másū ó dîn jɛ́nɛ léná dí pɔyɛ́ di Kornélio. Nde na tɔ́ndi íláŋgwa ná Kornélio a tá ndé moto nú mākánɛ́, mākánɛ́ pɛ́ na iwíyɛ́. Akosí pɛ́ ndé jɛ́nɛ ó áwá tóɓótóɓó, jɛ́nɛ́ ó mlemle mɔ́ áwa ndé Kristo á tánɔ̄ á pátéá. É tɛ́ŋgɛ̂ne ná kaɓadú ɓedi, ní nyayǎ mambo í pɔyɛ pɛ́ bisɔ́, áŋgɛl a Yehova í búseye bisɔ́, í kwálisanɛ bisɔ́, í líɛ bisɔ́ ŋgeá é tómbɛlɛ bisɔ́ myɛndi. Ndé á ɓona tɛtɛ́, esoka yé na tí e wɛlɛ́ ɓɛ́ ná dí wɛlɛ kusa dîn pɛ́pɛlɛ, yé soka yé ndé muká. Muká mwá iwíyɛ́, ndé muká mwá mléma mú siɓí. E mapúláná bisɔ́ pɛ́ dí wɛlɛ ó jɛ́nɛ i áŋgɛl. Papá lóɓa á ɓeye bisɔ́ na di ɓɛ́ títímbɛ́ ó muká ndé na títímbá sú pɛ́ é wɛlɛ líɛlɛ nyólo ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Na maɓolá wá masóma nyóla bôn bunya na nyóla yéne yala malɔ́ndɛ́ bisɔ́ ó nyuŋgumɛ na ɓwá nyɔ́ŋgí nyá ɓeɓoló ɓɔ́ŋgɔ̄. Masɔ́súmɛ́ wá á te. Obina jene lindi mudio mwa bonam tumba longo pe di mabwa nyonga bonam o yene polo sauma wamomene wana mtonde odinala Yesu Kristo odialongo nde na mabakeno mikusa na bana banywe ate sono mbwe ya babo omlemi mwaponda mambo wa masu oweni ebasi etenge noboka omile masu na ebeyedasu ate elia pete bisonge masosmewa onyola mwimba mongo ate mwimba mongo mwende mongo mtikebe bana bongo elongisana bonam na mabele wa onyole kombo bile wa nyola wa senyese wa momene ya kaye nyolo otete na malunge mabana bongo na masos mende wa nde na bolala wa masoma o dina la Kristo Yesu sangwasu atetenya sunye omoi dina longo di duba bejani alongo die jemi alongo di bolane wase kana jeno moi bola biso da wenge kana mia mese lakise mausema su kana biso pe di malakise no mausema ba ba mausane biso di malakise no mausema ba ba mausane biso. Amen.